Siapa yang tidak kenal burung murai? Burung yang memiliki warna bulu yang indah dan suara yang merdu ini memang menjadi burung idaman bagi para pecinta burung kicau. Namun, meskipun burung murai terkenal, suaranya yang merdu ada beberapa ciri-ciri burung murai yang kebanyakan jangkrik. Ciri-ciri burung murai yang kebanyakan jangkrik. 1. mengangkat ekor ke atas Ciri pertama burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah mengangkat ekornya ke atas. Saat burung murai sedang bernyanyi, burung ini akan sering mengangkat ekornya ke atas. Hal ini dilakukan untuk menunjukkan keberadaan jangkrik yang sedang diincar. 2. Suara yang tidak monoton Ciri kedua burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah suaranya yang tidak monoton. Murai yang sedang mencari jangkrik akan mengeluarkan suara yang bergantian antara suara panggilan dan suara serangannya. Ketiga, mematok wilayah dengan suara keras. Ciri ketiga burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah mematok wilayah dengan suara keras saat burung murai menemukan wilayah yang banyak jangkrik. Burung ini akan mematok wilayah tersebut dengan suara keras untuk menunjukkan bahwa wilayah tersebut adalah miliknya. 4. Rajin berkicau di pagi hari. Ciri keempat, burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah rajin berkicau pada pagi hari. Pada saat pagi hari adalah waktu yang tepat bagi burung murai untuk mencari jangkrik oleh karena itu burung ini akan rajin berkicau di pagi hari untuk menarik perhatian jangkrik. lima sering turun ke tanah atau dasar sangkar. ciri kelima burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah sering turun ke tanah apabila di dalam kandang apiari. Namun apabila dalam sangkar, burung akan lebih sering turun ke dasar sangkar. Burung yang mencari jangkrik akan sering turun ke bawah untuk mengejar jangkrik yang bersembunyi di bawah rumput ataupun di sela-sela sangkar. 6. Terlihat kelelahan Ciri keenam burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah terlihat kelelahan. Burung murai yang mencari jangkrik akan terlihat kelelahan karena harus terbang ke sana ke sini untuk mencari jangkrik. 7. Memiliki berat badan yang berlebihan. Ciri ketujuh burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah memiliki berat badan yang berlebihan. Burung murai yang banyak makan jangkrik akan memiliki berat badan yang lebih Dibandingkan dengan burung murai yang makanannya tidak terlalu banyak yang terdiri dari jangkrik. 8. Terlihat agresif. Ciri ke-8 burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah terlihat agresif. Burung murai yang mencari jangkrik akan terlihat agresif karena harus bersaing dengan burung murai lainnya yang juga mencari jangkrik. 9. Terlihat rewel Ciri kesembilan burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah terlihat rewel. Burung murai yang mencari jangkrik akan terlihat rewel karena harus terus-menerus mencari jangkrik untuk memenuhi kebutuhan makanannya. 10. Memiliki kicauan yang bervariasi Ciri ke-10 burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah memiliki kicauan yang bervariasi. Burung murai yang banyak makan jangkrik akan memiliki kicauan yang bervariasi karena mereka memiliki banyak energi untuk bernyanyi. 11 Suaranya terdengar keras dan jernih. Kiri ke 11 burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah suaranya terdengar keras dan jernih. Burung murai yang banyak makan jangkrik akan memiliki suara yang lebih kuat dan jernih dibandingkan dengan burung murai lainnya. 12. Cepat merespon suara jangkrik. Ciri ke-12 burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah cepat merespon suara jangkrik. Burung murai yang banyak makan jangkrik akan lebih cepat merespon suara jangkrik dibandingkan dengan burung murai lainnya. 13 tidak suka makan jenis jangkrik tertentu ciri ketiga 13 burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah tidak suka makan jenis jangkrik tertentu burung murai akan lebih suka memakan jenis jangkrik yang berwarna hijau daripada jenis jangkrik yang berwarna coklat atau hitam 14 suka memakan jangkrik yang lebih besar Ciri ke-14 burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah suka memakan jangkrik yang besar. Burung murai akan lebih suka memakan jangkrik yang besar karena kandungan gizi yang lebih banyak dibandingkan dengan jangkrik yang kecil. 15. Lebih sering makan jangkrik daripada makanan lainnya. Ciri ke-15 burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah lebih sering makan jangkrik daripada makanan lainnya. Jangkrik merupakan makanan favorit pagi burung murai, sehingga burung ini akan lebih sering memilih jangkrik sebagai makanannya. 16. Cepat merasa lapar Ciri ke-16 burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah cepat merasa lapar. Burung murai yang banyak makan jangkrik akan lebih cepat merasa lapar dibandingkan dengan burung murai lainnya. 17. Sulit beradaptasi dengan makanan lainnya. Ciri ke-17 burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah sulit beradaptasi dengan makanan lainnya. Burung murai yang terlalu banyak makan jangkrik akan sulit beradaptasi dengan makanan lainnya karena akan lebih memilih memakan jangkrik ketimbang makanan yang lainnya. 18. Mudah terganggu saat sedang makan jangkrik. Ciri ke-18, burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah mudah terganggu saat sedang makan jangkrik. Burung murai yang sedang makan jangkrik akan mudah terganggu saat ada gangguan dari burung luar ataupun burung lainnya. 19. Lebih sering mandi daripada burung lainnya. Ciri ke-19, burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah lebih sering mandi daripada burung lainnya. Burung murai yang banyak makan jangkrik akan lebih sering mandi agar bulunya tetap bersih dan tidak terganggu oleh sisa jangkrik yang menempel di bulunya. Burung murai yang banyak makan jangkrik juga akan memiliki badan yang terasa lebih panas sehingga ia akan mandi dengan sendirinya. 20. Bisa berubah menjadi agresif saat kekurangan jangkrik. Ciri kedua puluh burung murai yang kebanyakan jangkrik adalah bisa berubah menjadi agresif saat kekurangan jangkrik. Burung murai yang kekurangan jangkrik akan menjadi agresif dan mencari jangkrik dengan lebih giat. Itulah beberapa ciri burung murai yang kebanyakan jangkrik. Meskipun burung murai terkenal dengan suaranya merdu, namun ada beberapa ciri-ciri yang bisa dilihat saat burung ini sedang mencari jangkrik. Dengan meraih ciri-ciri tersebut, kita bisa lebih mengenal burung murai dan menjaganya dengan baik. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Salam kicau mania.